Pinandita Sanggraha Nusantara Korda Tabanan ngamargiang panglukatan masal Banyu Pinaruh miwah Baruna Astawa ring Pantai Kelating, Desa Kelating Kerambitan, Tabanan, sane kapuput olih limang diri sulinggih, saha kamiletin panyiuan diri saking para sisia sekolah dasar, mahasiswa perguruan tinggi miwah krama. Panyiuan krama Hindu sawewengkon Tabanan nyanggra becik ring sajeroning pamargin panglukatan masal Banyu Pinaruh miwah Baruna Astawa sane kalaksanayang ring Pantai Kelating, Desa Kelating, Kerambitan, Tabanan. Panglukatan masal puniki karajeg olih Pinandita Sanggraha Nusantara PSN, Korda Tabanan pinaka pamargin sane kaping kutus. Edan pamargin upacara inucap kadulurin antuk ngamargiang pacaruan miwah padudusan alit ring Pura Segara Kelating. Samian dudonan pamargin upacara puniki kaenter olih limang diri sulinggih, inggih punika Ida Pandita Empu saking Griya Kukuh Kerambitan, Ida Pinandita Empu saking Griya Kemuning Baturiti Kerambitan, Ida Paninda Empu saking Griya Mandung, Ida Begawan saking Griya Serongga Kerambitan, miwah Ida Begawan saking Griya Penarukan. Samian pamilet raris nyujur pasisi irika antuk ngamargiang Banyu Pinaruh miwah panglukatan ring ajeng para sulinggih. Manut Jero Mangku Gede Siwa Wijaya, panglukatan inucap kakantenang pamargin kaping kutus sane kamargiang olih PSN Korda Tabanan ring edan Rahinan Saraswati sane lintang. Kawentenan makatah kalih tali krama ngamiletin upacara panglukatan, luire rauh saking para sisia SD, kantos mahasiswa perguruan tinggi miwah saking krama sawewengkon Kabupaten Tabanan. Jero Mangku Gede Siwa Wijaya ngwewehin, panglukatan Banyu Pinaruh madue unteng antuk mapinunas waranugraha saking Sang Hyang Dewi Saraswati ring sajeroning pangruhan saha taler ring pamargin panglukatan Baruna Astawa, mangda Ida Hyang Baruna sane pinaka pangaskara tirta amerta ledang mapaica kasukertan majeng kahuripan krama. Nah, kita dari PSN, Pinandita Sanggraha Nusantara, bekerja dengan Ida Sulinggih ring Griya Kukuh melaksanakan acara puniki. Nah, mengenai peserta yang kami undang, yaitu masyarakat umum dan siswa SD, siswa SMP, siswa SMA yang ada di Kabupaten Tabanan, dan juga kami mengundang dari OPD-OPD yang ada di Kabupaten Tabanan untuk hadir dan mengikuti acara ini. Banyu Pinaruh, nika nggih, kaitan Hari Raya Saraswati, Banyu Pinaruh, banyu itu air, Pinaruh, pina weruh, itu kecerdasan, ilmu pengetahuan. Artinya kita menyucikan diri, menyucikan pikiran dengan ilmu pengetahuan. Nah, terus dirangkaikan kegiatan ini dengan Baruna Astawa. Itu Baruna, Dewa Baruna yang terkenal untuk menjaga Tirta Amerta dunia. Kita mohon kepada beliau agar diberikan kita amerta, anugerah oleh Dewa Baruna. Edan ring pamargin panglukatan masal kapuput antuk ngamargiang pangubaktian sinarengan. Prawartaka karya mapangapti pungkuran PSN Korda Tabanan sida ngamolihang sokongan saking pamrintah mangda pamargi sakadi puniki sida rajeg kamargiang. Ari Wiratmaja miwah Ngurah Wira, Bali TV.